We are using an old syllabus. Sasimfundile la lizwi lithi wagayi. Ubani na welibona iluzwana le. Yes. Sikwi-glory lokho. I-anointing anayisabalwa nobala sisibi-glory lokho. Sikwi-latter day imali lokho. Ne? Now don't use an old wine in a new wine skin. Isizawuqhaphukisa. Makushintshwe i-wine skin kugalelwe i-wine entsha. Do not resist the move of the Spirit. Do not resist the new message. Sikuyela ngokwi-message of the second coming of Jesus Christ. Let's work on our syllabus. Ungathi njengoba sithandaza usixelele ubana omama abadala babethandaza kume imayini asomayini ngoku. And how you just don't say a mine. Ininzi gqithi into edilikayo and asikho mine. Kudilika yonke into lapha around us and that is not a lie. Let's move with the new syllabus. And abapostile mabasincedise kule nto. Abapostile mabasincedise ntoni? Asazi noba kuyasathi okanye kuyahla. Ngoba sina-direction. Omnye uza nomyalezo wakhe. Asazi ixesha, asazi season, siyenza qha. Xa esithi umuntu evumbulukile ebusuku, wevuma usithi abokoneka abantu, umuntu uyakoneka abantu. Sifumana imimoya ngemimoya because there is no order, there is no guidance from the office yaphezulu. We don't have a direction. I think everyone makakayofunda nge-office yakhe because what was confused? We are confused. Confused with apostolic message. I see direction. Wakupostile ukwaza ngoPaulos. But uPaulos wayethetha namaKorinto ngomaKorinto thina. Silinde abapostile belixesha basinike direction. Siya ngaphi? Siya ngaphi ebandleni? We need guidance. I-offices zingasikeke zihlale zonke phansi and seek the mandate of today. Sicela mandate. Hallelujah. Okay. Now let me come here. Ungakhulile woseka. Ungakhulile woseka. Ngoba nawe uzawuvuka ngemini usithi ungumpostile. Ukhona abantu baxabexa kwesisikolo bavuthe igqithi asengumvangeli so it was a subject. Now the end time revival. Kwi-end time revival sukusixelela ngosithole nobani bani bakweyabo i-revival sikweyethu ngoku. Hallelujah. Sibunyele amehlo ngoku awajongisanga kuthatha usithole alimazi ke nomazi. Ya ngoku sikwakaYesu sibuyiselwa kuYesu ngoku sifuna ukubona uYesu khapho ngoku. Kungaka sibona abantu sicela ukubona uYesu. Sifuna ugoduka ngoku siphume kufuzo sifane kwimfano noKristu. Sesidinga nje ngokwinkokhelo ezitshoyo fuza uKristu. Ilula lesifuzo uKristu. But ngoku sifuza abantu nefuzo yethu inamanyala ifuza aba bantu sibafuze. Sicela ufuzo uKristu. Ngoku sesidinga eza messages ziclear zimfutshane. Okwa imfutshane ixelela ngoKristu owale ngeqhamu lezweni. Ilula le nto. Kanti yazi vele yakho
xa ifikaphi yake yambi imbi imbi masibuyele kuKristu. Now ithi ke ngoku ngicela uzumamezelela cela ufunde Ezekiel 33 verse 1, the trumpet sound of heaven on earth. Andikho uba ushunyayezwe ntoni, but nami zibona zashumayezo ngesikhathi ezindincumisa ndiyakuba wandilungisa wathi ungakushumayela imessage emntwini engamsephakadeni ezamshiya ecangweni imessage engazumsanda sibunyele nikabona into abana kudala nishunyayezwe xa ubuza uba ushunyayezwe kanti nasakhumbuli because ibingena-weight lelikuxelela ingakusindawo ikusebenzile wena kwamnandi but ayikusindawo. Sinabantu abasindisiweyo abane-depression because all along ukufeedwe into engekhoyo. Utya intoni ezanto zityiwayo zinogisi wapho wamdlula omdala ukuzotyala unazotya inogisi drama uyenza yobethelela uyesu omnqamlezo wambethelela ntoni because ayikho xa sijongile akho nto ithi abantu babethelelwe uyesu nendlela enza ngayo akho nto ithi uyesu ke wabethelelwe. Ndike ndibalisele ngembibi ikhona imini sifumana iposta etsho into yoba onke amaKrestu on a Sunday afternoon kuyiwa estadium kuyothandazwa. Oma, why on earth ungavele uthatha abantu abasizwe ubase afternoon estadium sebephuma ecaweni yakho? Andiboni ifana unepicture usisumntu phambi koThixo bese suka ecaweni yakho wamqokelela yonke lento gqibile uthi uThixo ngokuyi-announce ukuthi abazawuphumelela ubayekile baphumelela pha kuwe benza then xa besiya estadium abo bazawuphumelela. So ithi kuThixo bamba loo ntshiyekela wena kule kundikhona kwabikho ntwana. Why would you say lonke ibandla lam malihlangane estadium kusasa kutheni lena uzoqala ubalinde de kube thuthu and then wena uqale wabaxokisa ogqiba wabaye kuThixo ngo-afternoon kuleko nqonde kubikho nto erongo. There's just no way in heaven that you can connect a person umqalise kweyakho inkonzo uthi makayovela phambi koThixo senezinto sadiniwe sisahamba yona zaba ngicela sizinothe into esenzayo. Now cela nifunde Ezekiel 33 verse 1. Yes. Verse 1. Ndevayo ilizwi likanzikhoyo lisithi mntunzini thetha nabantu bakuni uthi ndakuthumela ikele elizweni baze abantu balo bakhethe omnye wabo ukuba abe ngumlindi. Athi akubona ikele lisiza kwenzakalisa isizwe asuke avuthele ixilongo ukulumkisa isizwe. Ndicela ube apho uthi uThixo xa ekhupha umyalezo i-gatekeepers kufanele bana zithi xa zilibona ixele zizamlibona ixele liseza. Uthi uba kuxethetha kum imbangi yoba apha kugcwala imimoya yobumnyama ngoba abantu balapha banomoya wobuprofethi ngabantu akufanele kuba izinto bazibona ziseza. Now when you cannot protect your own place, you are not responsible for ikusiki yodwa because nime kwi-east yendawo. So indawo apha amahlala asuka khona kufanele kuba nizulile isizwe ngoba there is a gateway enkulu kweliqala leli. Ude athi uMngcwele ngexesha levoti uthi andiyivumelanga i-MK izongena e-Eastern Cape
ngoba bekungazungena nge-political party yodwa, bekuzawungena imimoya yakwaZulu Natal e-Eastern Cape. Akuba wangifuni la moya waphansi. Uthixo akana, we can pray about the altar yalapha ebandleni, but when a portal is open, uthandazela the major portal that affects the altar. Yes. To ignore i-prayer ulindele ibandla lakho lizawukhula uyazikhohlisa. Into kuzakwenzeka kuzawuwa wena ukhokheleyo. Deal with the major portals. Send her. Into ndimsilile ndenza umsekelo. Niyakhumbula bekho abantu abayi-18 ababulawayo. Yes. Now, uTubawo mabenze revival ye-18 days. A day for each person to appease. Ngoba there is an altar eya-human blood eyakhiwe ngalamagazi abantu. What your altar will not rise above then address lamphefumulo elamagazi ababantu. You will toy nifuni niphefumulo ibandla uSatan uthi David, how can I give to God what has cost me nothing? Ibandla langoku, they do not want to pay the price. There is no way that you can build an altar. Ngoku Satan uyayazi i-principle, a spiritual principle. Nokungafundi iBhayibhile, when a wall ikrwelwe ngegazi lomntu, lo mfazi uphelile, awukwazi ukuqhubekeka. Igazi lomntu liyathetha. Ibandla needs to arise and learn the spiritual principles. Uvuyelani because usaqala ibuilding i-altar imiphefumulo ye-18. Usacrifice imiphefumulo. Lo ndawo kuyibambi yeyakhe. I-revivals won't hurt. Azokwazi uyenze bonke kwabulawa abantwana abayi-21. Saliwelo yona nalantwana abaningi bethi bebezilungele bebesiyaphi. Unyaka wagqitha wabuyisela uba watshela abakhumbula abantwana abayi-25 bebesiyolekile njeyaphi. Like, because kakwakho befundisa abantu ekhola apha no-president yonke laa nto. Wathi uba do you know what is going to happen? What if that altar yababantwana is going to work against the generation? What if go and attend now? We have to have the revival in 21 days every day. What if let the youth confront the devil? Let them introduce themselves to the devil. The strong man. Sangene wolweni sasikhulu. The strong man. Okay. Yeah. Sizokaphirisha sasihleka. I understand you. Yeah. You confronted the evil. Yeah. Ukufayela mtakazo amagokha sezinto nje tazamiyane. That yehlisa udila izitrone. Uyitrone zakhiwe zekumkalikazi. Siye ithuba elide izinto zenzeka. Yabona izinto ezikade ngazo i-rape nentololo. Those are covenants. Yes. Ancient covenants. They built one in this generation. Izinto sijonga nganento. Manje sithi umfundisi nentombazane iyajola. No. The devil is taking the seat of a priest of God. Uyo advance ubukumkani bakhe, the sons. Wena usake kakuqala lefundisa abawileyo. Satan uthathe usakani uyonyuselwa.
Kuyatrade yona. Sakunyumisela. Ngicela ngifundele lezi. Verse 4. Ke othe waliva ixilongo Othe waliva ixilongo. kodwa akahoya, laza lafika lona ikrele, lamtyakatya wafa, ityala lelakhe. Okay. Ulivile ixilongo kodwa akahoya. Uthi ke uba umuntu phambi koba kuqala ixilongo ndizawuqale nje induce sound. Wathi ndizawuqala induce sound ngoba kukho abangeva kwasound. This is the time of the awakening. Ukuvuswa even kwasazela. There are people abasindisiweyo bayazi insindiso but bafele kuyo. That's why what yes children unendumasi yokuyaphila can you feel it? Ayibona ke izibona zacawe zingathi i-graveyard, i-graveside. Ungene kuyo uqondo bajonga kufiwe lapha. Umbuzo yakhe athi ngecawe uqoba kwabacawe nje. Kwafiwa kudala. Akho umthandazo. Uthi 1 minute. Wako ngiba kubona umuntu okhonza 2 hours. Ogqiba kujonga ixesha. Kunamadimoni mangaka. Ezankomo beziqhama kowenu wena umuntu 2 hours. Aluthi ikawe zabenu ngumlungu wena. Abelungu nixakeke ngabo. Wasifaka kuYesu. Dimhloniphile uMlungu. That is the highest level of deception. Kangaba ngaYesu unenwele ezinye ngifuna umbona. Because uMlungu uthethe inwele zakhe ziye kuye wasifaka kuYesu. Samane nathi sincumela ngoYesu unenwele ezinye kuye. Ngoba kufuneka sixoxe uYesu unenwele ezinye kuye. Bazalwane, amadimoni omuntu omnyama aqine kakhulu. 2 hours awenziwayo. Ngixelele. 2 hours emntwini omnyama. Yo, fika la nzitsi.